Hello guys, pula no han hai maya phorno no hambai ana asuk support khai tong mani bagui hingke abising ti bo hamya boro rok tongo abo to tong nai no lama ti himka hingke abo ang agi bo samani tongo ta lama ti himka hingke sei bo sungnai pun bo pungnai kobang mano pungnai hini himani kaham ni logi logi hamya bo tong nai no haya de ba ka amo no guys no ana asa hamjagui support khai ani video ro no nai no rano kusugo ti sawi tongo turuk turuk no pipeline hambai kai ang kok sanani hinmani hingke mo haise ano kobangma borok comment hamya khale do kamone tise kok thai sanani hinai phaimani ka bisingtui ang jano sajaknai ani support khainai rokno ang amono bo hambai rekhata enga khakhayo nor jotono kaham no tongmani hinai ke ang mo kaham no tong ka comment hamya khainai rokno kok phirongmani hingke mo haise norok ani video nainani musungya ano sajagya hingke norok ta naidi soja suji kok norok ani video no nainani musungya ano sajagya hingke norok ani video no ta naidi skip khai rohodi sudu comment hamya sinyani bagui simi ani video no ta naidi norok comment hamya sinyani bagui simi ani video no ta naidi ang to norok noro sapa soroi dagi tongya ani video no nasma nainai tusma nainai hinai hayadiba ko norok nongni phone nongni itsa norok nai de tong ang samia hapono naima bisingtibo comment hamya ta sidi naika naya skip khai rohodi ang nok nam suk no koyo amo haike comment hamya simani hingke belai no sayado obo ang ano simaya norok sak porichoy rimani se ang borok hamya haninai saimaka nini nong nije nije ang gosia ang borok hamya hanai pia ba jenini kok nini bukhungni samani a jaga no bujuta nong borok hamya haninai norok to ano hamya hani siyo hapon ang to norok na ang hamya hin saya bole norok se hamya siyo ka norok na hamya sene bole borok hamya sene bole norok sudo ano simi sia do joto borok no jolo jago comment hamya simani te ka sudo ano simi sia norok joto borok no chupo siyo ke amono sanani musung comment hamya le tamni sitai nogo asu guinai buini video no nai norok comment hamya sinani tam dorka norok bo inya kheba norok bo naidi norok bo video khaidi norok no bo support khaini norok bo support khaidi haike sikusugo joto no kalani bele haya deba norok nogo asu go video rok rai comment hamya silai bo phari saksaka chathan nokthare comment hamya sinani sara nong tai kuno kam koroi da ha ma phani yak rogo rang nawe ha nong te kono kam koroi da comment hamya sin are bo wan sabai phan kajak thun Tiprasarok phan kajak thun bini lai bini chasi bele bo si kajagu bini buma bo song si kaja kainya ni baga rajing tong ke single kasar keben khai sanani le sinile tam dorka ha sing tamni abo sata yang nai ba abon tisi video khaibla angbo kenor bole tamna no comment hamya sila kasala do asu nor hinamo jang ka bina am babo sono hini di ega kedeng ma di nang khad ble bini to 12 tarik November hini nasinte kobang ma di nang kha nerok tanga apro bono thangai nai bini channel lo thangai nai nansina nang ta kajik di bai no hai tang di ro khoni tangai sayasla ha ang ni jibo wan se ta bono wan sabe kajiga na ang bo wan so dong bo to khoroksa Tripura ni sibo singa bo to actress bono to sinui dong mai bebang no bono to tebor ma bai na kajiga na to song ni jibo saime ta ang ni jibo saime ta bono wan sabe kajiga na haban janjani kepalo le ta masira horke bo to kono saime able nong tini ka thang tong mani khana thoi ya thang nong tini ka ham tong mani khana hamya rangai thang abo to ke bo saime able ol ni kong no to nong mo saime ya ulni kongno wan sugule sabo saimana hano tini bodewor ma beka jangna ni wan sugui dong bano bini lai bole alka sija hangka bobo ba alka boni makai jangne bole ha nungo saime ta ni lai bonong ta mong thanai tini tongmano khana kare sangba srapsa ni bago si hingka ba oboni tino ke bo comment hamya khaile yawi support chi khadi norle tamna as comment hamya khai no suda ana simia do nor joto no khayo boi kobang mano sajagya comment hamenti kobang mano boi awasti saudo haipano success ngya boi huja ga khaine rong le tam khaine ne 100 bar hingan hinke borok te bese baro jemon tak sakhite ro nai bari ma hai comment hamya sine rong no 100 na nai sakhe borok te bese layo hinka mono siring norok jesipano
sidi sengku nungsa gehni no mas hasene bele last ba haya deba eko boisina no le sung tam khanya ba janjani phone jani icha eko mono sanu mo ni phone ni icha nung video chaji yang ka tanai di skip khai ro hode hai pano boino comment hamya ro seina bo kharo abo duko tar de phia ba nang sak abo niji ang hamya hene porishari mani siklayo saimang kade